Lapu ke yo. Sitire, sitire ba dress kache-en longlo. Hello guys, welcome back to my channel, Mindo the Great. Pini abang eh. Yo, video, mane video album mane kisu jala isi video la he. Hala, Christine Teron video Mentor pu. Laso video. Kane lo, laso poso non kene pu. Pini abang ke Mentor pu video shooting pu, si kecheng beri tame nanglang ha. Lapen ke isi alam, laso video, full video kelongji aphan Christine Teron channel along damlong subscribe mon hadak, hadak si full video tame thekpon longpo. Lapen ketheklongji aphan bell notification tame bell aphan thekpon longpo ke nangtum. Yes. Yo. Pu abang ke Share Production. Apa lo? Ya. Oke, pu abang ke chinilo ke. Tisso Sangho. Ha pu abang ke. Amen mai chinilo ni. Be Sangho, oh, Be Sangho. Oh. Lasi non video chengche aphrang, shooting te aphrang, ke hai Christine Teron abang ke guitar keroji aphan hala kepachemelai loklo, a string ai hedi chemelai ledet mati, lasi lo. Ladak do netum muchitong bang throk ni do. Lapu abang ke, lapu Christine Teron ke-or guitar abang ke langmepik ekdom chimpe jong pejang ma hai kelang thok do jojo. Lang tho dei. Lapen ke lapu dothulo, dothulo, labang ke, Share Production pen non, videographer lo. Non na video shooting te aphrang lapu drum na setting loklo, video lo. Ha. Shooting place adu na mo se, na tang long, along ha mo he, video he. Christine Teron abang ke ekdom guitar arum bikok si kelem, lok lang ari kethom hai hai long ngi. Lasi ne abang ke best. Lapen non abang ko. Best, te hai ya. Bang. Lapu akrom the abang ke lake drum lo, ingni tan ya lo lake. Yang ni bang yang ti. Ani yo program do unko. Ha? Oh, la, la, jamming do. Lake battery system ada ya. Sob, angton non setting bomlo, non along so phite shooting cheng ponpo. Non. Mete. Mete. A shooting. Lasi yo. Pu ba dom nai loklo. Adim langmepik ya. Langroi ke pu pen, pu pen ma ang arlo di do ma langme oti. Nangtum na me nangji tha. To lapen ke yo. Lapu. Be Sangho. To lam pini pini nangji. Yo. Sisa, sisa. Yo. Oh. Lasi pini ke Mentor pu video shoot. Shoot po. Shoot po mane non drama abang ekdom setting bomlo. Lapu ke yo. Sitire, sitire ba dress kache-en loklo. Wow. Ladak lo adim langmepik yang mane ekdom langroi langjeng ekdom Karbi angjeng mane langmepik ya. Yo. Guitar ta lang langmepik ya ekdom yo. Ekdom anu dai pejong pejang a guitar. Anu do guitar. Anu do guitar lapu ke ekdom sitire ba dress kache-en loklo yo. Arti na me chinilo, la ekdom Karbi Anglong pen lun heloi. Kesoi kechat nai be. Wow. Anke ha pu pen mane po ha lapu adu abang ke. Thengtom Tisso. Lapen adun thu hala, akilir abang ke laso Mentor pu ketok alun abang lo. Lapen ke abang ke po hala Kardik ding abang ke hala abang ke Share Production pen. Videographer, non laso video nang-en nui abang lo, lasi. A video klangpo. Labang lapu abang ke drum kithi abang lo. To, oi. Yo. Kardom, kardom. Kardom. Lapu ke drum setting loklo. Lasi nangtum jongsi subscribe kelang pute so channel subscribe tha lang pen lang mesen pute comment ta pinon dei, lapen changhong aphan bell icon tame ber ponon full video. Ting dong, ting dong, ting ding, ting dong, ting ding, ting ding. Oh, Christine Teron ya guitar masih melai. Kara lo. Lapu abangke Christine Teron alangli Karbi Anglong pen lun heloi kesoi thek nai abang. Lapu non guitar ta rot bom bompo, alangli chilun pon bompo. Langsing lang un ding kecheng pen jutan. Lapen full video ke nangli ta prangpo.